Ok, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus na, tsis hais tus hlob tus yau, nyob zoo sawv daws na yom. Ok, hnub no kuv los ua ib qho review qhia txog hais tias pob kuab cag thi no nws zoo dab tsi na yom. Lawv leej lwm tus kuv tsis paub tias lawv ntsib teeb meem dab tsi dab tsi thiab nws ho zoo dab tsi na yom. Tej zaum nej kuj hnov lawv piav ua ntu zus los hais tias mob li cas zoo li cas, es haus ho zoo pab li cas na yom. Tab sis ntawm kuv tus kheej qhov result kuv los ua review rau hnub no, nws yog mob ncauj plab na. Yog tias koj muaj mob ncauj plab es noj tsis tau ntsim los yog koj pheej muaj mob ncauj plab noj tsis tau khoom ub khoom no na yom, koj haus pob kuab cag thi no mus na, ces nws mus ntxuav koj tej khib nyiab ces nws pab tau koj qhov mob ncauj plab zoo heev na. Kuv haus lawm nws zoo heev. Thiab qhov thib ob ces yog kuv cov me nyuam na yom, ces nws zoo rau me nyuam nqus nqus hnoos hnoos yav tag los na yom. Kuv cov me nyuam ib yam li, yog tias koj muaj teeb meem ib yam li tias koj cov me nyuam thaum koj yug los es nws haus tau tej niag khib nyiab ntawm koj lub nrog cev na, es nws haus tau los ces nws pheej nqus nqus tas li kuv cov me nyuam na yom. Ces nws muaj teeb meem li ntawd na yom, ces nws nqus nqus puag thaum yug tau los ces yeej nqus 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 los tau ib ob lub xyoo no na. Ces kuv nrhiav tshuaj dab tsi los tsis zoo, txhua txhua yam tshuaj ntsuab los yog tshuaj Thaib los xij na yom, thiab tshuaj Meskas, txhua txhua yam tshuaj lawv hais tias zoo cov me nyuam nqus nqus, thiab yog tshuaj ntsuab no ces lawv cov hais tias zoo rau me nyuam thaum koj yug los nws haus tau dej khib nyiab es nws pheej nqus nqus li ntawd thiaj li ua rau nws lub ntsws txhav txhav na yom. Txhua txhua yam tshuaj ntsuab los tshuaj Meskas tshuaj Thaib kuv yuav tag nrho rau kuv cov me nyuam haus tsis vawj na, ok, tsis vawj ces lawv yeej nqus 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 ib hmo, hnoos hnoos ib hmo ib hmo na. Kuv tus me tub mas hnoos tshaj plaws, ib hmo ntuj mas hnoos mas mob tiag tiag li, koj mloog mas mob tshaj plaws li, yeej tsis pom qab yuav pab li cas li os. Ces tsuas paub hais tias ntxias kom nws tsog tau zog xwb. Ces thaum nws tsog kiag zog ces nws looj liam ces kuj xij li ntawd lawm, tab sis yog thaum nws rov qab tsim los nws hnoos hauv dab ntub tsim dheev los ces quaj kiag dua na yom. Ces ua li ntawd tas li ces kuv yuav puas tsawg yam tshuaj los haus los tsis ntxim li na. Ces kuv nyuaj siab ces kuv thiaj li ua siab hais tias kuv yeej hnov tus kuab cag thi no lub moo los ntev ntev lawm tab sis kuv tsis tau yuav los sim na yom. Ces nyob nyob kuv kuj xav tias twb yuav tag txhua yam lawm tsis zoo, ces lawv sim yom, ces thiaj li sim. Cas kuv nyuam qhuav muab ib zaug ob zaug haus xwb, qhov nqus nqus hnoos hnoos ntawd nws zoo hlo lawm, kuv zoo siab tshaj plaws li na. Yog leej twg tsis tau ntsib, tsis tau nrhiav tau tus tshuaj zoo los pab los yog tias ntsib qhov teeb meem zoo li no, yuav mus haus tau na. Leej twg ntsib qhov teeb meem zoo li no, txhob poob siab na. Tus tshuaj no kuv pom lawv muag nyob thoob ntiaj teb, tab sis pob tshuaj no kuv yuav ntawm kuv tus nyab na, nws yog Maiv Lis Xyooj, nws nyob rau Alaska. Yog leej twg nyob Alaska, txhob nyuaj siab na yom, yog xav tau cov tshuaj no mus pab nws yuav tau. Yog tias muaj qhov mob zoo li kuv hais los nram no no ces nws pab tau zoo heev na yom, txhob ua siab deb mus yuav los haus tau. Nws pab tau kuv cov me nyuam zoo heev. Kuv tus tub hlob los yeej mob ib yam, ho kuv tus me ntxhais kuv nyuam qhuav yug ntawd los nws yeej ib yam nqus nqus ib hmo ib hmo na. Ces kuv muab rau haus tus me me xwb no ces kuv muab tov mis rau nws haus na yom, ces lawv qhov nqus ntawd zoo hlo lawm na yom. Ces yog nej muaj teeb meem li no no ces mus yuav los haus tau na. Ok, ces ua tsaug ntau txhua leej txhua tus na yom. No yog kuab cag thi na.